Темп прироста составляет 0,2%. Отмечается стабилизация процесса. Көрсеткішлер тұтырқылы COVID-госпитальді орынларына орттырға ихтияж жүйік дебелгешлер. Хазір республика хостанхайларында 4000-ге яқын кіші коронавирустан дәваланы. Бүгінгі күнге 813 мүн татарстанлы прививке ясатқан, яқынша 580 мүнге икінші компонентін олған. Шул уақытта белгешлер коллективтағы 60% иммунитетқағына ұшанып тұрмасқа үндей. Давайте не будем вот как-то подчеркивать каждый раз 60%. Хер уақыт 60% турында сызықлап тұрға керек ме? Біреулер прививка ясатқанда қолғанлар көтіп тұрға тейш болып шыға түгіл мысың? Қолған 40% кішінің вирус неше кешерешегі білгісіз бітәлі. Бүгін Қазанда тоған 4 прививка ясату пункты ашылы Ленин, Мәскәу, Сейдеш һәм Залесный мәдәниет үзәкләрінде. Олар 3 күннәрендә хезмәт күрсәтәчәк. Кешеләр ял итәргә һава суларга шыққан жерден дә күреп киләләр. Вакцина ясатучыларға уңайлы. Это очень удобно. Бик уңайлы, әллә кая еракка барып йөрисе дә юк, якында гына килдең дә ясаттың. Жайлы иштырылган хастаханәгә барасы да юк. Мин әле яш бала белән, алга таба да ясатырга уйлыйм. Хәзер республикада барлыктыр вакциналар да бар. Күп кеше кем теләми килергә хастаханәләргә. Теләми. Уйлый анда бик күп ковид, анда нәрсәдер начар аварга ярар. Бернинде проблем без курми, без шун шин, без ваша, без яна вакцинация пунктуарна. Спутник Лайтқа келгенде белгішілер аны вакцинны қобат ясатушылар үшін тәғдим етілуін ескертті. Ол бірінші прививкадан сан 6 ай ұзғаш қодатыла. Әліге республикада Спутник Лайтқа зор ширатлар көренмей, шынки 2 ел әлік холық актив тісті прививка ясата баштамаған еді. Үлкенлер болса, қарағыз аларны. Сізді бірер нинді температура болса, аларға керек ме келерге? Бәйрәмләргә, белмим, булай гына карарга саклагыз аларны, калдырыгыз иде аларны. Чөнки өлкәннәргә ковид бик куркыныч. Бик күп проблемалар ул тия, йөрәк авырулар, тон бик күп авырулар башлыйлар ковиддан соң. 1 сентябрьдә мәктәпләрдәге линейкаларга прививка ясаткан ата-аналарны гына кертәләр дигән сүзләр дөресме? Роспотребнадзор вәкиле моңа ачыклык кертте. Требования Роспотребнадзора аналогичны прошлому году. Это проведение праздничных мероприятий 1 сентября. Онды теләп юк. Тантана ачы һавада оештырыла. Мәктәпләрдә кешеләр бер урында күпләп җыелмаска тиеш. Саклык чараларын үтәү мөһим. Авыру билгеләрен ачыклау өчен уку йорты бусагасыннан ук температураны үлчәп кертәчәкләр. Ягъни барда узган уку елындагы кебек. Роспотребнадзорның тоған бір яңалығы бүгіннен башла прививка ясатмаған кішілер шет елден қайтқаш ПЦР тестінің нәтижелерін дәулет қызметлер порталына 3 күн орнына 4 күн ішінде орнаштыруға тиіш. Не қадар ғана қабатлау болып тыйылмасын сақлану деген сөз бүгін күн үзәгінде. Мұның үшін тілесе қайсы бидонға келіп кіргенде битлік киерге, әлбәтте махсус сыйықшадан пайдалануға керек. Әмінде шулай ок, әлбәтте тән температурасында дайым рәвештә өлшеп тұру зарур. Тәртип кіргіз. Сокланганны соклармын дип юкка гына әйтмәгәннәр. Илдар Сафиуллин, Динар Хуҗахматов, Яңа Гасыр каналы.